องหน้าตาของชัตนี่ที่เขาเฮ็ดมาได้how long how long we 1.5 hours ได้15 โลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแซ่บๆเลยจ้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาซิมเบิ่งเนาะจ้ะดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะวันนี้กับมาพอไก่เข้าพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel วันนี้ไก่ Sawadi Cap, hello everybody. Very nice to see you again. Yeah. What are we doing today then? Today we go to make a chutney. To chutney. Yeah, green tomato chutney. Because I have just the recipe. This is my mother's recipe. We call it Granny's Green Tomato Chutney. Yeah. มื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้องตาทิมมันเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันสิใกล้หนาวแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ตาทิมเราก็เลยสิมาเฮ็ดtomato chutney I don't know what it Thai นั่นแต่tomato chutney เด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเก็บบักเขือเทศเด้อจ้ะพี่น้องบักเขือเทศที่สีเขียวเด้อจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดชัตนี่เราก็สิบอกวิธีต่างๆว่าเราใส่อีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ and then you show some you show ingredient for for ingredient for เดี๋ยวเราสิมาโชว์เด้อจ้ะว่าเราเฮ็ดจังไดแล้วเราก็สิเป็นสเต็ปไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นลูกมือแล้วจ้ะมื้อนี้Okay, done. Yeah. Right, so very basically we have the green tomatoes. Actually, for that we were using 2 kilograms of green tomatoes. Then we need 500 grams of cooking apples. Cooking apple. These we scrumped from our local farm. Yeah. I hope he doesn't mind. What do you think? Well, we stole them, didn't we? Oh, darling, what you call logo of our Dragon Farm products. Dragon Farm product. We are Dragon Farm products, and this is one of our products. Yeah. These are our tomatoes. Yeah. So we've got green tomatoes, we've got apples, cooking apples, and then we also need 500 grams of onions. I'm going to use a mixture of white onions and red onions. And then we need some garlic, 500 grams of sultanas. You can get those very easily in the supermarket. Yeah. Then we need 300 grams of sugar. Now I'm actually reducing the sugar for this one because the recipe does say 500 grams, but I just want to take some of the sweetness out. Yeah. Make it a bit more tart. And then we have ground ginger and mustard seed. In Thai, yes. Because just sometimes it Thai people maybe they want to see they want to the doing maybe they want to try to do yeah จ้ะพี่น้องก็สิมีบักเขือเทศแล้วก็สิมีcooking apple นะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีน้ำตาลเราสิใส่บ่หลายนะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวingredient ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวก็สิไว้ติดไว้ในลิงก์นะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็สิเอามาเดี๋ยวพี่น้องคันพี่น้องอยากสิเฮ็ดพี่น้องก็เอาไปเฮ็ดได้นะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีอันนี้จ้ะพี่น้องหรือเนี่ยก็อันนี้ไทยหอมหัวใหญ่นะจ๊ะพี่น้องใครพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษปนกันมันก็จ้าจ้าไก่กับสิมีหอมหัวใหญ่แล้วก็สิมีเกรปที่มันที่เขา dry แล้วแม้ที่เขาเกรปแห้งแม้จ้ะพี่น้องจ้าเกรปแห้งบักองุ่นแห้งแล้วจ้ะพี่น้องกันไก่กับติ๊ดๆค้าๆไก่กับขอโทษขออภัยแล้วจ้ะพี่น้องคือว่ามันเว้าหลายภาษาเนาะมันก็สิมีติดขัดแน่จังน้อยนะจ้ะพี่น้องเนาะ Yeah what you gonna first to do Well also we have to use 600 mils of vinegar. Yeah we're going to use the white vinegar and the malt vinegar, so we're doing a mixture of both. Yeah สีขาวเด้อจ้ะพี่น้องผสมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเราก็สิมาตัด first time you do it we have to cut the พี่น้องเขาก็สิเอาบักเขือเทศสิเป็นสีเขียวแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องOh, it's a lovely tomato, isn't it? Yeah, and tiger one, that's it. Tiger, some of the tomato. Why, darling? Why you use the green tomato? Why you not use the when it's the? Very simple because as a green tomato, they're not very nice to eat. Yeah. And they probably won't go red. Yeah. So instead of throwing them away, we make pickle. Yeah. จ้าพี่น้องเป็นอย่างเราคือใส่อันนี้ Nothing gets wasted at Dragon Farm. Yeah. เพราะว่าบักเขือเทศที่ปกติขันซัวมันบ่สุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเขาก็สิเอาถิ่มแม่นบ่ว่าจ้ะพี่น้องแต่เพิ่นน่ะบ่เอาถิ่มจ้าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดเป็นชัตนี่นี่ล่ะ
chutney เพื่อที่กินกับ what you eat with darling Well, we normally eat these with salads or with cheese normally, with roasts. It's nice to have some pickle with a roast. yeah But anything you want, really. you can eat anytime นั่นเอง Anytime you like. Yeah. Sandwiches, very, very good in sandwiches. yeah เอามากินกับหมูอบนะจ๊ะพี่น้องเอามากินกับคันผู้ใดสิเฮ็ดแซนด์วิชจังซี่นะจ๊ะพี่น้องไก่สิมักคิดกินกับแซนด์วิชนะจ๊ะพี่น้องเอามากินกับแซนด์วิชแล้วก็เอานี่ท้าจ้ะพี่น้อง When I was young, my mother used to send us off to work. We always had spam and green tomato chutney sandwiches. Well, I've lost the battle. It looks like I'm doing the onions. Peeled and chopped the onions. It's always worth weighing them again. Because by the time you've taken all the skin off, you cut the ends off, it gets a bit small. มันก็คือจะยุ่งยากแต่มันก็ยุ่งยากเลยจ้ะพี่น้องแค่ว่าไก่เฮ็ดให้มันมีหลายอย่างซื่อเนาะพี่น้องเนาะผลผลิตอยู่ในสวนเฮาก็อย่าเอาถิ่มนะจ้ะพี่น้องโฮมเมดนะจ้ะพี่น้องเนาะตัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องตัดจนเบิดเลยจ้ะพี่น้องที่มีใครนี่ Very strong. You should do onion put in the water first, you know. If you cut like that, if you cut like that, you not do straight away, you know, because it make your crying, you see. Now you tell me. If you put in the water for 10 minutes, Really? For 10 minutes you can cut thing. You're not crying, you Well, know. why didn't you tell me before? Because it's too difficult. Oh. Yeah. พี่น้องค่ะสิว่าพี่น้องว่าอยากให้ห้องไห้แล้วจ้ะพี่น้องมะเขือเทศเฮ้ยก็ให้ห้องไห้จากที่เขาตัดหอมหัวใหญ่ได้จากพี่น้องให้พี่น้องเอาไปแช่น้ำก่อนได้จากพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แล้วพี่น้องเอาไปแช่น้ำพอดีแกลืมบอกแล้วนะ มันฉุกเฉินมันกระทันหันให้น้ำไห้ไปโดนมือนี่ว่าเป็นยัง Good. There we go. So we've got white and red onions. We're just going to gently stir it together. We don't want to smash it all up yet. Yeah. แต่พอเขาได้แบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องเขากลับมาค้นให้หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศผสมกันแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องตาทิมมาแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องแล้วเราก็สิเอาใส่เกลือซอส Yeah, just 1 spoonful of salt. This is rock salt we use. Yeah, rock sauce. So sprinkle it over. เกลือแล้วจ้ะพี่น้องwhy you do like that, darling? What happened? Because this helps take the water. It extracts the water out of the tomatoes and the onions. Yeah, เพราะเป็นอย่างเราคือใส่ซอสมันมาจากพี่น้องซอสสิซอยดึงน้ำออกจากอันเนียนเพราะว่าอันเนียนกับมะเขือเทศนะจ๊ะพี่น้องมันสิมีน้ำหลายกว่าเขาซอสเนี่ยสิดึงน้ำออกมานะจ๊ะพี่น้องเพราะนั้นเราก็สิเอาคิงฟิล์มปิดนะจ๊ะพี่น้องcover for how long? Overnight. Overnight. Tomorrow morning. ถิ่มไว้คืนนึงนะจ๊ะพี่น้อง We'll take the water out. Yeah. And then wait the rest. Yeah. And then like that. Perfect. Yeah. ปิดไว้นะจ๊ะพี่น้องแล้วก็เอาฝามาปิดอีกเทียนึงจ้ะ Leave overnight นะคะ And if you just pass me that cloth behind you. Morning, Swaddy Carp, everyone. สวัสดีครับ again. Yeah. Today we go to do. Well, we're going to finish off making the pickle. Yeah. We left the onions and the tomatoes overnight to get the water out. Yeah. So now we're going to carry on building up the recipe. Yeah. We started right now. Yeah, very How are good. you this morning? Very, very good. Thank you very much. Yes, good, good. Right. First start, what we doing? First thing is we're going to put in the vinegar. Prepared the apples are chopped. Yeah. We've weighed the sugar. We whip the sugar. And if you remember, I've reduced the amount of sugar. Yeah. From 500 to 350, but it's up to you what you do. Yeah. We've got the sultanas there. That's a light brown sugar. Right, about It's sugar. a light
brown one. Yeah. And then we prepared the spices. Beep. So we have hot chilies from the garden. Yeah. If someone want to put in, if someone not. You don't need to put chilies in. Yeah. Not at all. These are mild red peppers chopped up. Yeah. Then we have some pickling spice. Yeah, where we buy from? You can buy that from supermarkets. There's about 2 teaspoons of that. So I think that was roughly 1.5 teaspoons. Yeah. And then we're going to put in a teaspoon of ginger. Yeah. You can use root ginger. Yeah. We normally would, but we haven't got any, so we're going to use the ground ginger. Yeah, and also a teaspoon of mustard seed. Yeah. Okay. We can buy in the all these you buy in the supermarket. Morrison, anything, yeah. All in Morrison's. Very easy. Yeah. And then we're going to use a mixture of white vinegar and malt vinegar. Yeah. Okay. So the first step is to dissolve the sugar. Yeah. So we need to put the heat on. Yeah. Vinegar first. I know these are 600 ml, so I'm just going to do roughly half of each. Yeah. Right, so you put some in there as well. Half of the vinegar. Oh, it's a silly top. Yeah. Yeah. This one นะจ๊ะพี่น้องในนี่เขาก็สิมีvinegar white vinegar and brown vinegar นะคะพี่น้อง This is 350 grams of brown sugar, light brown sugar. แล้วก็เอาน้ำตาลลงไปจ้าละลายเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องซื้อโคให้มันละลายเข้ากัน How long to do like that? Well, just till the sugar has dissolved. You'll see when it's dissolved. Dissolve mean it's You won't see the sugar. Okay อันก็ให้สุกะละลายเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ And now we're putting in the hot chilies and the pickling spice. Yeah. Okay, all that goes in. Yeah. And then we're going to put in the medium peppers. ส่วนผสมอีกอย่างต่างๆก็เอาเข้าไปรวมกันเข้าไปได้อจ้ะพี่น้อง And then we're going to put in ingredient ต่างๆเนาะส่วนผสมต่างๆแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็โคroughly a teaspoon of the ground ginger. put all in teaspoon ก็คือส่วนซ้าหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทุกอย่างส่วนซ้าหนึ่งจ้ะ Oh, you can smell that. smell ส่วนผสม Smells marvelous. yeah and then how long to circle like that When the sugar is dissolved, I will then add the apples, and we'll simmer for 10 minutes. yeah แต่ทีมเราเปิดไฟแล้วก็เอาแอปเปิ้ลที่เขาตัดเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะจ้ะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะปอกเปลือกใส่แล้วก็ for 10 minutes Bring it to the boil. yeah You see, boiling. boiling แบบนี้ boiling แบบนี้ไป how long ดาเล้ง 10 minutes And then in a minute we're going to turn it down and let it simmer for 10 minutes. ตอนนี้นะจ๊ะพี่น้องให้พี่น้องเฮ็ดไฟแห้งๆเลยนะจ๊ะพี่น้องให้พี่น้องเฮ็ดไฟแห้งๆแล้วก็ boiling ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้าไปแล้วก็ลดไฟลงบัดพอบุบจากประมาณ5 นาทีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ and then ใส่เบอร์5นะจ๊ะพี่น้องคันชื่อว่าเป็นแก๊สเฮาก็ใส่ไฟกลางเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็ boiling ไปอันนี้ไปประมาณ10 นาทีนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันจ้าในระหว่างที่เฮารอแอปเปิ้ลสัก10 นาทีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่กะสิจ้ะพี่น้องล้างขวดโหล This is how you sterilize the jar. yeah แล้วเฮาก็มาบางคนก็ต้มหรือบางคนก็เอามาอบ how long to be Half an hour. yeah 30 นาทีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันเฮ็ดแบบนี้เฮาก็สิอยู่ได้ไว้ชัดนี่เฮาก็สิอยู่ได้โดนนะจ๊ะพี่น้องเนาะทุกอย่างจ้ะพี่น้องต้องฆ่าเชื้อขวดเฮาก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มขวดให้เรียบร้อยจ้าที่ผ่านไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้หน้าตาเป็นแบบนี้ and after 10 minutes, so this has been simmering for 10 minutes. 10 minutes 10 นาทีแล้วนะจ๊ะเนาะ Now we're going to add 500 grams of sultanas. 500 กรัมกับองุ่น
องุ่นแห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ What are they called? เกรปองุ่นแห้ง Almond hang. Can you say องุ่นแห้ง Almond hang. 500 grams of almond hang. เนาะองุ่น Anung. no rabbit องุ่นแห้งแล้วจ้ะพี่น้องเนาะแอดต่อไป Okay. yeah So now we're going to drain the Yeah. tomatoes. after เขาก็มาเอาน้ำออกจากยังกับโทมาโตกับอันเนียนออกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ So this has been soaking all night. So we're draining all the water off the onions and apples. yeah overnight So this was with a bit of salt, and all night it was just sitting there. yeah ต้องดูจ้ะพี่น้องเกลือสิดึงน้ำออกจากผักหอมกับมะเขือเทศของเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้ำในมะเขือเทศก็สิบ่หลายจนเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องผักเสด็จน้ำนิดหน่อย and then how hot start To for 9, just to get it to boil. กะเพิ่มฮีทอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสุดๆเลยเพื่อที่สิให้น้ำให้มะเขือเทศเนี่ยคลุกจักหน้อยนะจ้ะพี่น้องเนาะให้มันบับเบิ้ลเขาก็ค่อยลดไฟลงตั้งเสร็จแล้วเอง Bubble bubble, and then we'll let this simmer then for about an hour and a half, sometimes longer, but you'll know how when it gets all dark and sticky. yeah But we'll look at that later on. yeah okay and then เขาก็สิสเตอร์ไฟไปเขาก็สิboiling ไปแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็ต้มไปแบบนี้ค้นนิดหน่อยนะจ้ะพี่น้องโดนกับมาค้นจากหน่อยกับบ่ให้วางมือเลยนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าก้นสิใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ก็สิประมาณนี้นะจ้าผ่านไป5 นาทีแล้วจ้ะพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ How long gonna be to be setting อะไร Well, about another at least an hour and a quarter, but you can see already it's changing colour. yeah So now we've just got a simmer, so it's only simmering now. yeah อันเด็กกับบับโบไปแล้วก็slow heat มาถึง6กับประมาณก็อยู่ที่ยังก็กลางๆแล้วจ้ะพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะนี่กับบับโบไปเรื่อยๆจ้าจนกว่ามันสิเสร็จโตเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆจ้าstir fry มาstir boiling มาได้ประมาณนึงแล้วมาได้ชั่วโมงนึง how long darling hour เนี่ย Be cooking that for 1 hour. for 1 hour เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วจ้ะพี่น้อง That's changing. I think about another half an hour. So it's a bit more gooey. yeah ก็สิทุกอย่างตอนนี้ก็เริ่มที่สิได้แล้วจ้ะพี่น้อง So we can stitch and see that. yeah ก็สิเริ่มอันนั้นแล้วแต่ boiling ไปอีกheat อ่อนๆแล้วก็ให้น้ำเนาะจ้ะพี่น้องมะเขือเทศก็ยังทันได้เสร็จดีปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ and then we have to waiting for boiling for like that for another hour I think another half hour. another half hour see you when then nearly finish นะคะใกล้สิสุกแล้วก็สิมาหามาเบิ่งอีกจ้าน้องหน้าตาของชัตนี่ที่เฮาเฮ็ด 1.5 hours. 1.5 hour ก็1 ชั่วโมงครึ่งแล้วจ้ะพี่น้องก็สิได้หน้าตาเป็นแบบนี้ได้จ้ะพี่น้องได้ประมาณนี้เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปบรรจุใส่ขวดโหลจ้า and then we go to put in the jar The pickle Yeah. into the sterilised jars. Everything's sterilised there. yeah And this is what Kai's very good at, because I get a mess everywhere. So she bought one of these things here, which is very good because you just put it there first. very comfortable Very comfortable. everything ทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องต้องให้ฮอตต้องให้ฮ้อนนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิให้อีหยังที่มันเซฟที่สุดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ You want to do this bit? Yeah. Easy, isn't it? Very easy. So far, see how much that goes in.
homemade แล้วจ้ะพี่น้องเนาะ of the his mother This is my mother. This is in honor of my mother yeah and her mother too. yeah grandmother to grandmother and to her son ที่มีทีมเจมมาจบคลิปกันด้วยกินชัตนี่กับชีสแล้วกับบิสกิตกับเบดนะจ๊ะพี่น้องเนาะกับเบด Bread. yeah we go to finish of the movie This is the best part of the whole process. This is tasting it and eating it with butter and biscuits, cheese. It's just a light lunch, but this is how we're going to try it. yeah and then สิมา try ชัตนี่กันนะจ๊ะเนาะป้าพี่น้องมาลงมือกันเลยค่ะ It looks good, doesn't it? Texture looks perfect. yeah Absolutely perfect. Are we on? Right, sit down. What would you like, a biscuit, bread, or... biscuit There's a nice wheat one. วิธีกินนะจ๊ะพี่น้อง I'm going to try a bit of that. Does it your people think eat like that Exactly right. Cheese and biscuits. butter นิดหน่อยนะคะพี่น้อง Can you show that in Bit butter of cheese. Here we got some nice butter. A bit of pear. some people they eat with sandwich ด้วยแหละ Yeah, you can make sandwiches out of it, and then you can put it on roast dinners as well. We often have it with yeah different roast- from me roast pork. eat with roast pork Yes, with roast pork and mashed potato and things like that. Delicious. Right, let's see how we're doing here. Bit of cheese, bit of pickle. have to take Okay. แล้วพี่น้องเฮ็ดจังซี่เด้ออันนี้สูตรใจคนไทยกินแล้วจ้ะพี่น้องเนาะแต่ปกติน่ะก็สิเอาใส่ชีสปกติก็สิเอาใส่แซนด์วิช Yeah. เอาบัตเตอร์ทาแล้วก็เอาชีสใส่ก็ได้หรือเอาหมูใส่แล้วก็เอาชัตนี่นี่ล่ะโทมาโต้กรีนโทมาโต้ชัตนี่นี่ล่ะ That is very successful. I'm going to keep all this for myself. What? We're going to put labels on here now saying Granny Green Tomato Chutney. เนี่ยก็จะไปขายซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ What do you call Market. market จะไปขายอยู่มาร์เก็ต No, we go to the farmers markets. How much what do you sell I small think one small one, £3, I think. Are you sure I think so, yeah. Not a work. yeah This is. I actually put a little less sugar in this one. อย่าบ่หวานไปได้เด้อพี่น้องบ่หวานจนเกินไปใส่น้ำตาล if you not put the sugar enough what you put in tomato เนี่ยคันใส่น้ำตาลบ่หลายกับ put tomato มะเขือเทศอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ That's superb. Even though we made it ourselves, I can honestly say it is superb. You think? Yeah, what? I forgot the cheese. นี่กับแซ่บ Good pear. กับบิสกิตนะจ๊ะพี่น้องเนาะกับแพรขันผู้ใดอยากกินกับแซนด์วิชเอาไปเฮ็ดแซนด์วิชกินกับหมูอบเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกินกับไก่อบก็ได้กินกับแฮม เนี่ยกินกับแฮมก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะกะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องอินกรีเดียนหรือส่วนผสมต่างๆไก่สิติดไว้อยู่ใต้ลิงก์เนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักคลิปนี้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้มีคลิปดีๆต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ The link would you want to say something You want to try these? Try cooking it yourself. It's so easy. Just get some green tomatoes and off you go. Yeah. Do let us know if you like it, what you think, or if you change the recipe. We sell it to people. Yeah. If they ask us.
Yeah, if someone wants it, we can have for you. Yeah, if you you can want. ask and then we can posting for you. We can จ้าพี่น้องคันผู้ใดมักแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่ก็สิโพสให้ We'll have a label on it. Yeah. Make it look pretty. Be a nice Christmas present. Yeah. And with Christmas Boxing Day lunch, oh, perfect, absolutely perfect. Yeah. So if you do want it, you just get in touch with what you do. You leave a message on the website. Yeah. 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 Good idea. ก็ขออำลาพี่น้องand say goodbye for anyone ไว้เพียงเท่านี้นะจ้ะพี่น้องเนาะพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อ Yeah, I'm going to say goodbye, but I'm going to carry on because it's so good. It's not true, is it? พอกันไหมในคลิปหน้าแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพากินให้เบิดเดี๋ยวมันสิโดนเกินไปนะพี่น้องเนาะพอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีจ้า Swaddy Cap.